Ndi mauso alemekeza mwamba, Yesu mwamba mo. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Akhale ndi mzimu wanu. Abale tikufundika mwa Ambuye takusankhana pano kuperekezatu kanwa yathu John Mwamulina Chuka. Abaletu ndiulengetu ngati umenewu wina aliyense akuyembekeza, koma ndiwochepa amenepo amanyamuka atakonzeka, ndiwochepa amanyamuka nadziwa kuti ineyo masiku anga akuchepa, ndibwererenso kutisha. Indetu m'bale wathuyu kambirimbiri ife Amalawi takhala tikumulengeza kuti atisiya, komabe Mulungu amakhala ndi nthawi yake, amakhalanso ndi tsiku lake. Mulungu sanafune kuti mwana wake achoke asanakonzeke. Ife ngati ampingo tikuperekeza mzimu wake, kuupempherera kuti Mulungu akakhululukire kumene anakhalirapo, pamene analeterapo, ndiponso kulimbikitsa akubanja lofedwa kuti aone dzanja la Mulungu pa nkhawa ngati imeneyi. Mulungu wamphamvu zonse anachitire chisoni, afafanize machimo athu, ndipo tonsefe atifikitse kumoyo osatha. Ndiodala amene ayitanidwa ku phwando la Kankhusa. Ambuye, sindili woyenera kuti mulowe nyumba mwanga, koma munene mawu amodzi okha ndipo mzimu wanga udzachira. wa State President Professor Arthur Peter Mutharika, amene ndi mtsogoleri wa dziko lino, pamodzi na mayi akunyumba Dr. Gertrude Mutharika. Mawu ochoka kwa President akuti iwo ndokhudzidwa kwambiri ndi imfa ya bambo Izeki. Izeki anali munthu mmodzi yomwe amathandiza ndithu kutukula dziko lino kudzera masewero osiyanasiyana monga zisudzo amapanga. Apresident akuti komwe amapanga masewero zisudzo zimenezi Izeki sikuti amangosangalatsa okha, komanso zisudzo zawo zinali zophunzitsa anthu a dziko lino. Motero amatenga mbali yayikulu kuti athandize kutukula dziko lino, komanso analinso ndi maluso osiyanasiyana omwe sanapange nsanje kuwapasira ndithu achinyamata omwe pakadali pano ndithu alinso mbali yomweyo ya zisudzo. Kuteroko kutera mzisudzo limene anyamatawo atha kumachita zosiyanasiyana, zomamvaso pa TV ambiri kumanena kuti maluso ambiri aphunzitsidwa ndi Izeki. Kuteroko Izeki akamapita ndekuti wasiya picha yabwino mdziko lino. Kutero kwa President wokhudzidwa kwambiri, amafunisisa atabwera okha, kumalinga ndi ntchito zino za boma asalephera, ali ndi chisoni kwambiri. Ngati boma, posachedwapa chaka chatha President anayamba ndithu nkhani ija timanena ya reform. Ngati boma tidzakumbuka bambo Izeki chifukwa anapanga ndithu dzamo lawo la reform lomwe mpaka pano ife tikuphunzira, komwe akunena kuti reform iyambire pagesi. Koma chimodzi chandisangalatsa kwambiri, mmene akupita bambo Izeki anayamba kuzipanga reform okha. Iwo ataona kuti apanga za ziko zambiri, anaona kuti apange reform kuti ndithu asinthe apite kwa Mulungu. Imfa zotero zimasowa. Aizeki asowa, komanso tili ndi chisangalalo kuti komwe akupita apita ndithu mwamtendere. Asembe, tikuthokozeni kwambiri chifukwa chomulandira munthu nthawi yotsiriza. Ifeyo tithokoze, mwatilimbisa nkhani ya chikondi. Izeki wationesa chikondi mdziko lino la Malawi. Ngati boma ndi unduna wanga, ndikokhudzidwa kwambiri chifukwa anthu aluso lomwe panopa akutisiya. Unduna wanga, posachedwapa tatayaso mayi waluso woyimba Grace Chinga Mofa. Panopaso tikutayaso Aizeki. Ndikudziwa kuti si chinthu chapafupi kuti tibwezetu anthu amene wakumakhala govuta, koma ndapemphe abambo Jacob, ndithokozeni kwambiri chifukwa cha mtima wanu omwe mwaonetsa zanu mwakhalani nthawi yonse wamavuto, simunamsiye. Akuti a friend in need is a friend indeed. Mwaonetsatu chikondi chimenecho. Ndikupempheni tonse, tiye titengerekoso zawo. Ngati boma tina zifanthokoze kwambiri ize takhala tikugwira naye ntchito nthawi ina iliyonse. Sipanakhale nthawi yomwe mwina wakhala wakunyoza boma, ali, koma paliponse tinali limodzi pamavuto, pa mtendere. Ije mwasiya chilonda chosapola, koma chifukwa choti mapulani a Mulungu palibe chomwe chingachite. Koma ngati boma muzimvetse kuti ifeyo takhudzidwa kwambiri. Mzimu wa Ije. Ndinene kuti zovuta kuzivomereza kuti zili motere, chifukwa mmene timakhala naye timaoneka ngati mwina achira achoka ku chipatala. John Nyanga anali munthu amene anali ndi luso limene kumalawi kuno ndikovuta kuti tizalipezenso. John Nyanga anali yekhayo amene amapanga zisudzo ndipo amakhalira moyo wake muzisudzo, ndipo ine ndagwira naye ntchito ndipo wandiphunzitsa zambiri kufika pamene ine Winiko ndili, ndipo ndikovuta, dziko la Malawi lataya munthu wofunikira kwambiri kumbali ya zisudzo kuno Malawi. Munthu amene luso lake anaphunzira mchalichi pandira kenako pamakata school, ndi amene timadziwa ine amene timadziwa mbuyomo timati alufeyo, alufeyo. Kenako kudzangoti aya ndi anzawo anjawo, koma ife timati amsera. Achimwene achiwe mnyanga atibwezera ulemu waukulu kundilande pamene ndithu tikukondwerera moyo wawo. Anayankhula pano asekretary general anakadamu kuti amfumu andilande sanalapise kwambiri. Kundilande kuti ifeyo ambiri amati akamva ndilande amati ayitsombole ndilande iyayi. Ndilande waife tamatanthauza kuti welcome, ndilande imene ija. Ambuye mutanditenge enjitu, Ambuye mutanditenge, Ambuye mutanditenge enjitu, Ambuye mutanditenge ngati Sisilia, mutanditenge enjitu, Ambuye mutanditenge ngati Sisilia, Ambuye mutanditenge enjitu, Ambuye mutanditenge ngati Sisilia, Ambuye mutanditenge enjitu, mutanditenge ngati Sisilia, Ambuye mutanditenge enjitu, Ambuye mutanditenge, Ambuye mutanditenge enjitu, Ambuye mutanditenge ngati Sisilia, mutanditenge enjitu, Ambuye mutanditenge ngati Sisilia, Ambuye mutanditenge enjitu. Hallelujah, amen. Hallelujah, kwaiye. Wapendwa wapamtendayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.